nayo imali. Sisi ndatsho uba imali ndizawuyizisa wawukhona ubhala kodwa ndatsho sisi ndatsho. Hayi nani bafana. Sisi ndatsho ndathi imali izozisa kumntwana xa uphela inyanga. Ayiphi inyanga? Sisi you. Kaloku ingxaki ngoku umntwana uthe kaloku yena ufuna ibhuku nani ibhuku. Awuthi wandinika ndithi wandinika imali zange undinika. Wandinika. Sisi ndathi umntwana uzoyithumela imali yonke futhi wandinika imali. Uqala uthi apha komama uba mna imali kasisi wandinika. Wandinika mina eyalagama le kuthiwa uyinikiwe namntwana uye wayibhatala kum mna kubhatalwa kum. Ndabhatala sisi ndabhatala sisi mna ndive kakuhle sisi mna ndabhatala ezingxaki zam. Ngathi ndizoyizisa sayiphela ngoku. Uyandikhulula ke mna uba mna ndiphatha amabhuku. Uyambona ngokunyukelwa ngithukela. Hayi nakanokuthula kodwa ke mfazi ligama lakho elibhalwe apha. Igama lakho elibhalwe apha. Ufuna imali loyilungisa nobabini. Loyilungisa nobabini uba ilungisa kanjani. Siyakubhela abantwana ke yebo kuno-120 cha ola ebhukini lakho 120 bantwana bangena bakrwaleni abantwana bayagujelwa sifuna ukuyo yebo ngathi izoxa kuphela inyanga sisi eyiphi inyanga leyo usithi uzofuna entombini yakho esayoyifuna enkwenkweni yayo ezoyibhatalela sisomntwana uyayibhatala imali. Uyayibhatala imali wawuthaka wena wawutheka lokhu intombi uyamaintainwa wena nguboyfriend wakho kwakuthiwa nguboyfriend wayo. Akanantombi na? Wathi hayi ngeke sisi kunjani ingathi usibhidisa. Sitokufela nabani ngani?